Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menceritakan fabel dengan judul Janji yang Patah dan Antena yang Menunduk. Perkenalkan, nama saya Nur Asyifatul Haifa dari UPT SD Negeri Kenonglesari, Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban, dari Provinsi Jawa Timur. Di tengah padang rumput yang subur, hiduplah koloni semut hitam yang terkenal akan kerja keras mereka. Pimpinan barisan pekerja adalah Somi, seekor semut yang sangat jujur, punya rasa tolong-menolong yang tinggi, dan selalu giat gotong royong untuk mengumpulkan bekal. Suatu siang yang terik, di dekat perkemahan manusia, saat Somi sedang memangkul sepotong remah biskuit, ia tiba-tiba mendengar suara tangisan keras dari tepi sungai kristal. Di sana, sendirian di bawah daun talas, duduklah seekor kembang tanduk bernama Kibo. Kibo memiliki cangkang yang berkilau indah, biru kehijauan, yang memantulkan cahaya, membuatnya sangat cantik. Namun, Kibo malas bekerja dan sering tidak jujur. Saat itu, Kibo sedang menangis terseduk-seduk. Somi yang merasa iba segera meletakkan remah biskuitnya dan menghampiri Kibo. "Hai Kibo, ada apa? Kenapa kamu menangis?" tanya Somi dengan lembut. Kibo mendongak matanya yang besar basah. Aku kelaparan, Somi. Kemarin aku mencoba terbang mencari buah, tapi anginnya kencang sekali. Aku jatuh di sini dan kakiku terkilir sedikit. Aku takut, isakan Kibo. Somi menawarkan remah biskuit yang ia bawa. "Jangan khawatir, makanlah ini dulu. Aku dan koloni sering mengumpulkan makanan di sini. Apa yang terjadi padamu? Katakan saja, kami pasti bantu." Kibo menghabiskan remah biskuit itu. Terima kasih, Somi. Kamu penyelamatku. Aku berjanji, aku tidak akan melupakan kebaikanmu ini. Sejak hari itu, Somi dan Kibo menjadi teman. Somi sering menyisihkan makanan terbaik dari hasil gotong royong koloninya untuk Kibo. Kibo yang masih malas bekerja selalu berterima kasih dan berjanji akan membalas kebaikan Somi suatu hari nanti. Musim hujan tiba. Koloni semut harus segera memindahkan sisa persediaan makanan dari gudang bawah pohon yang mulai lembab ke sarang utama di atas bukit. Ini adalah pekerjaan yang terbesar yang membutuhkan semua semut. Somi merasa khawatir. Ia tahu ia butuh bantuan ekstra untuk mengangkut kotak persediaan yang terakhir, sebuah kotak kecil berisi bibit gandum berharga yang disiapkan oleh ratu untuk musim tanaman berikutnya. Somi yang sibuk menghampiri Kibo. "Kibo, tolong bantu aku hari ini. Ini adalah pekerjaan yang sangat penting. Aku harus memindahkan bibit gandum ratu. Aku tahu kamu mungkin tidak suka dengan pekerjaan ini, tapi bisakah kamu berjaga di jalur ini? Mohon, jagalah kotak ini sampai aku kembali membawa teman-teman untuk mengangkutnya. Ini janji, jangan tinggalkan kotak ini. Setelah ini selesai, aku akan memberimu hadiah madu terbaik mini koloni." Kibo tergiur dengan akan diberinya madu terbaik, pasti rasanya sangat manis.
Tentu Somi, aku berjanji, aku akan jaga kotak ini seperti menjaga cangkangku sendiri. Pergilah, aku akan tetap di sini. Somi percaya sepenuhnya. Ia segera berlari kembali ke sarang untuk mengumpulkan rombongan. Namun, setelah Somi pergi, Kibo merasa bosan. Ia tiba-tiba mencium aroma manis dari bunga liar di dekatnya. Oh, sebentar saja, semut itu kan lama sekali. Kotak ini tidak akan kemana-mana, pikir Kibo. Ia melanggar janjinya dan terbang sebentar ke bunga untuk menghisap madu. Sayang sekali, seekor burung iseng lewat dan tertarik pada kotak bibit gandum yang tergeletak tanpa penjagaan. Burung itu mengira itu adalah mainan, mencekram kotak itu dan membawanya terbang jauh. Ketika Somi dan rombongan kembali, mereka hanya menemukan daun talas kosong. Kibo, di mana kotaknya? Seru Somi dengan cemas. Kibo yang baru saja kembali dari bunga terkejut dan panik. Bukan aku, Somi. Tadi aku tertidur. Tiba-tiba ada kadal besar yang merebutnya. Dengan ekornya yang panjang. Jawab Kibo, tergagap karena berbohong. Somi menatap mata Kibo sebagai semut yang jujur. Somi tahu Kibo sedang berbohong. Pengkhianatan Kibo jauh lebih menyakitkan daripada hilangnya kotak. Kamu berbohong, Kibo, kata Somi dengan suara pelan dan mata berkaca-kaca. Aku percaya padamu lebih dari aku percaya pada siapapun di luar koloni. Dan kamu mengkhianati janji itu. Sekarang bibit gandum ratu hilang. Dan aku kehilangan kepercayaan padamu. Somi dan rombongan semut pergi dengan hati hancur. Mereka harus mencari bibit gandum yang hilang, meninggalkan Kibo sendirian di tepi sungai. Kali ini bukan karena kecelakaan, melainkan karena perbuatannya sendiri. Kibo kembali menangis, kali ini karena penyesalannya mendalam. Ia menyadari bahwa kebohongan dan kemasalahannya telah menghancurkan satu-satunya persahabatan yang tulus yang ia miliki. Rasa ibanya Somi dan kebaikan koloni semut tidak sebanding dengan kehormatan janji yang ia patahkan. Kibo bertekad berbagi kesalahannya. Ia terbang sejauh dan setinggi yang ia bisa. Mencari burung iseng itu, setelah berjam-jam, ia menemukan burung itu di pohon beringin bermain dengan kotak bibit gandum yang untungnya belum terbuka. Dengan keberanian yang didorong penyesalan, Kibo merangkak ke dahan dan mengganggu burung itu. Hingga burung itu melepaskan kotak gandumnya. Kibo berjuang keras menyeret kotak gandum itu kembali ke sungai. Saat Somi dan beberapa semut yang sedang beristirahat setelah pencarian yang sia-sia, Kibo muncul mendorong kotak bibit gandum yang kotor. Somi, Ratu, aku menemukannya. Tidak ada kadal besar, kata Kibo. Suaranya jujur dan tulus kali ini. Aku yang salah, aku melanggar janjiku dan berbohong padamu karena aku malas dan iri dengan madu. Aku mohon maaf, Somi. Aku mengerti jika kamu tidak akan pernah mempercayaiku lagi. Somi melihat cangkang ibu yang kotor dan tubuhnya yang kelelahan. Ia melihat ketulusan yang belum pernah ia lihat sebelumnya. Somi tersenyum, lalu mengangkat tangannya. Ibu, kotak gandum itu berharga, tapi kepercayaan jauh lebih berharga. Jangan
yang sudah dibuat harus dijaga. Karena kamu jujur dan berani mengakui kesalahanmu. Kamu telah mengembalikan sesuatu yang lebih berharga daripada semua bibit gandum ini. Koloni semut memuji keberanian dan kejujuran Gibo yang terlambat. Mereka tahu memulihkan kepercayaan membutuhkan waktu yang lama. Tetapi Gibo telah mengambil langkah pertama. Somi membantu membersihkan cangkak Gibo. Aku tidak bisa melupakan pengkhianatanmu, Gibo, tapi aku bisa memaafkan teman yang mau berubah. Tepatilah janji kepada temanmu, jangan mengkhianatinya, karena sekali kepercayaan itu pecah, sangat sulit untuk menyatukannya kembali. Mulai sekarang, ayo kita bekerja sama sungguh-sungguh. Gibo mengangguk, antenanya yang cantik kini kembali tegak, dipenuhi tekad untuk menjaga janji dan kepercayaan Somi. Pesan moral dari cerita ini adalah tepatilah janji kepada temanmu, jangan mengkhianatinya. Janji adalah fondasi dari kepercayaan dalam persahabatan. Sekali janji dikhianati dan kepercayaan itu dirusak oleh ketidakjujuran, butuh usaha dan ketulusan yang jauh lebih besar untuk perbaikinya. Demikian persembahan fabel dari saya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.